Ngaze lwamamela amarasta ayaxonga. Amarasta ayaxoka. Xaba mna mos mna ndingumkhaya ndibe nenye irasta my friend. Hayi mani youth yintoni ngoku? Yazi youth uziphosanisile. Bendiza plaka ngoku nge-dentist. I was gonna plug you nge-dentist but ke mamela man. Let me address le ndaba yakho yokuthi amarasta ayaxoka. You can't kumkani. You can never do that. Bind us with the same belt that you are wearing. Yaba ke ngoku. And wena ngathi uyozoyozo kumkani ndazi kwenzeka ntoni ngathi uyozoyozo. Chief. And now wena uzothi ngoku sonke in the same belt as irasta odibene nalo ngapha eqoboqobo okanye kulo mthatha wakho. Now we are the same as that rasta. We can never rasta. Mna I never lie kumkani. I never lie. I speak the truth. So help me God. And now why ke ngoku wena kumkani? Uyiyuthi noba yiyuthi man. Ah man kumkani please man you can never. And also amarasta sikumkani badala babantu. You cannot pull up and then uthi amarasta ayaxoka. Otherwise sila youth. Sila. Ningothuki amarasta. Hayi. Double chips ezi ayilogazi. And we all know that double chips zisulungekile, which means ke ngoku from my garden I also ndiye ndalima marasta. And ke ngoku i-oil ndiyenze uyayibona la oil iphuma kumhlonyane. I-oil yomhlonyane ndayitrayina ndazenza ii-chips. And also itumati sauce ke ndizenzele ngokwam nayo ngeetumata ebezilapha egadini uyabona ke ngoku. Which means we are natural marasta. We are natural. What a rainy day Gqeberha. What a rainy day. But njengerasta uyayazi ke thina ka we keep her in the house and keep the hot home hot. Ngaze lwamamela amarasta ayaxonga. Amarasta ayaxoka. Xaba mna mos mna ndingumkhaya ndibe nenye irasta my friend.